retiré. Bonsoir à tous. Merci. Voilà, donc quelques extraits. Il y aurait des bougies, peut-être une église, mais sans la solennité de l'orgue et du chœur. Disons une chapelle. Il aurait fait chaud tout le jour, on aurait marché. Entre les murs, enfin, la fraîcheur. Peu de monde, juste ce qu'il faut, d'anonymat et d'intimité. Il y aurait le craquement du bois sous les mains, le froissement des vêtements, peut-être le bâillement d'un voisin, la rigidité du banc. 5 ou 6 musiciens, tout au plus. Théorbe, viol, luth, cornet. On essaierait de retenir, de nommer. Et puis, il n'y aurait pas d'épuis. On ne remarquerait rien. Je veux dire, il n'y aurait rien de remarquable. À peine un sentiment diffus qui s'installerait si discrètement qu'on finirait par s'en sentir, sinon responsable, au moins complice. On chercherait l'origine du malaise, en vain, comme ces journées où la sensation d'avoir oublié quelque chose est si limpide et entêtante qu'elle en efface la chose oubliée. On prêterait l'oreille. Rien n'a signalé. La voix jouerait la mélodie, respecterait la cadence, afflux des notes. Mais elle s'imposerait, la voix, dans une forme de nudité. Il y aurait de l'impudeur à l'écouter ainsi. On se sentirait voyeur par l'ouïe. Alors, prêtez l'oreille à nouveau, tendre, attendre, que nous apparaisse enfin l'immobilité des doigts sur le théorbe, la fixité de l'archet au-dessus de la viole. Alors, on prendrait conscience, mais sans encore réussir à le définir. Pas tant un vide qu'une absence. Voilà. La musique, comme on le dirait d'un proche qui ne nous reconnaît plus, la musique a eu une absence. Mouvement de basse, du théorbe et de la viole. Mouvement continu et obstiné. Soutien qui contient. Mouvement révélé par son absence même. Stupeur rétrospective du geste suspendu.
profession de silence, comme d'autres font profession de foi. Mais, impatience, ma gorge ne peut plus me taire. Silence autre que mien, mon silence brisé par le tien qui ne peut l'être. Alors, précipitation, mots emplissent bouche, force, alors, jaillissement, ouverture, mots déchirent, afflux, alors, poussée du corps hors du corps, langue, organes et paroles dressés jusqu'à toi. Mais, manque le corps, mots cognés, écorce de silence. Ne serait pas celui qui parle. Racines, branches démultipliées, l'olivier dans la cour parlerait sous la dictée de ce qui te survit. Ne serait pas celui qui parle, juste avoir parlé, et ensuite aurait parlé, impatience de ma gorge, aurait parlé et tu m'entendrais à nouveau. Au bord du fleuve Kébar, la main tend le rouleau. La voix, fils d'homme, voici le livre, avale-le. Ézéchiel muet ne peut répondre à celui qu'il ne sait nommer. Puis, ouvre la bouche, mange le livre. Plainte, lamentation, clameur au-dedans. Mais, à ses lèvres, les mots ont goût de miel. Puis, 7 jours de stupeur et silence. Enfin, il se lève et parle. Mots de miel saignant la bouche. Se lève, parle, ne peut plus se taire. Ténèbres de terre, élevées en ramifications de clarté. La cour se rétracte sous le souffle de l'olivier. Imperceptiblement, pulsation de la sève, bas, bas la mesure, imperceptiblement, de ton absence. Le mot manque. Ne peut dire manque. Sans venir à lui, le tout premier mot. Poumons asphyxiés, poussière divine,
le tout premier homme. Puis, lentement, poumon dégonfle, ventre se creuse, et, souffle des mots, parcourt le monde, fait le monde. Nommer le ciel et la terre, la lumière et les nuées, les oiseaux, les bêtes des champs, nommer jusqu'à la poussière qu'il a engendrée, le tout premier homme, qu'il engendre à son tour, l'homme. L'agneau est agneau, le loup est loup, l'arbre est arbre, le jardin, le fleuve. Il y a tant à dire. Les mots dressent chemin, embranchement, route, foyer, frontière, nation. L'or est or, puis l'ambre jaune et la cornaline, le pays d'Avila et celui de Couche, le nord. Il y a tant à dire. Le sud, tant, les bras du Tigre et de l'Euphrate, entourant le pays d'Assour, l'est et l'ouest, à dire, les fleurs sauvages, le miel, le blé, l'encens, l'orge, la myrrhe, tant et tant, que le souffle se déploie au-delà du jour. Ne parvient à s'arrêter l'homme, ne peut plus se taire, nommer, même le silence, nommer encore, quinte de mots jusqu'au-delà du jour. Alors, l'invisible joue des mots. Le monde fait allégeance. Tout ce qui existe a été nommé. Tout ce qui est nommé existera. Suffoque l'homme, s'étrangle l'homme. Mots accablent la gorge, saturent la bouche, mais sur la langue, la marque d'une conquête, souffle de vie, mot arraché à la poussière, aux entrailles, s'étourdit de son pouvoir, l'homme, célèbre sa victoire, l'homme, crache diamants et vipères, pierres précieuses et crapauds, indifféremment. Violence du monde en toi, traduite en extrême douceur. Bris de silence, parlerai sous la colère, comme sous la torture. Mots dépassent pensée, déborde corps, hors de moi la colère. Afflux de mots, hors de moi, cadence, franchissent la langue, les mots s'en affranchissent, mots corps, corps crie, mais manque le corps. Cogner du manque, contre écorce, contre ce qui continue, s'obstine, ce qui survit. Rien ne passe, sinon le temps. Bourgeonnement de l'olivier suit son cours. Vers où la colère? Vers qui? Rien ne passe. Cours suspendu à ton geste. Vers toi, la colère. Vers moi. Contre tout, la colère. Jette la tête contre les mots. Recueille le tu de mes plaies. Corps manque. Te veux. Tant.
suspendus, peau à peau. Savions-nous, nous, nommer? Nous, ne dis pas je. Peau à peau, langue inconnue, toi, déjà familière. Impatience, gorge nouée, libère mon souffle dans le tien. Te délivre dans ma bouche. Tu m'emplis. Lèvres, lèvres gonflées de vie, m'enlève les mots de la bouche. Ta langue devient ma langue. D'une seule voix, nous, taisons. Nous ne dit jamais, nous, se passer de mots. Ventre se gonfle de vie, rejoue l'épopée du bourgeonnement cellulaire. Puis, à son tour, ton corps se divise, se démultiplie. Longue nuit blanche, en réponse aux nuits noires. Chair se fait chair, corps cri prolonge, nous ramifie. Puis, premier cri devient premier mot. Puis, ton nom balbutié d'une voix qui ne peut être adressée, mais se régale de savoir te nommer. Langue maternelle, sitôt orpheline. Regard intérieur, précipité à l'extérieur. Ton rêve, récurrent, jambes, mains, hanches, tournées, danser, hisser, caresser, pétri, à partir de, autour de, l'image que tu te fais de ton corps. Prends corps. Projection de toi en toi, hors toi. Aucun son ne frappe ta bouche, aucun mot ne parvient à tes oreilles. Mais tu entends ta voix, qui est autre, qui est même, inconnu, qui est toi, à travers, regard inconnaissable, qui est tien. Puis, longuement, s'arracher au rêve, bribe, te recomposer, lutte inégale, du jour contre tes nuits.
Elles étaient trois, devant le tombeau, vide, lourd de pierre, roulé sur le côté. Portaient les aromates, les trois femmes, pour onction du corps. Mais manque le corps. Jeune homme, de blanc vêtu, attend. Elles étaient trois. N'ayez pas peur. La stupeur scelle leurs lèvres. Puis, elles s'enfuirent, il est écrit. Hors d'elles-mêmes, il est écrit. Et ne dire jamais rien. N'a personne. Peur qui t'agisse. Le rêve a gagné le corps. Main te touche, bras te hisse, jambes te précipitent, corps lâche prise. Puis, derrière la porte, ne t'entends plus. Puis, la porte, forcer la porte. Puis, vide la pièce, vider le souffle par la fenêtre, grande la fenêtre, grande ouverte. Lève les yeux. Premier réflexe, lève les yeux, en haut, regardez, quelque chose, là-haut, s'est envolé, là-haut, par-delà, le ciel d'octobre. Mais, au sol, regardez en bas, à même le sol, en bas, dans la cour, en bas, l'empreinte, l'ombre, en bas, regardez, l'ombre qui s'attarde, l'ombre qui ressemble, mais ressemble seulement à ton corps. Mon visage, index et majeur de l'adulte devant mon visage. Ciseaux improvisés. L'enfant a perdu sa langue. Jeu de dupe, feignant la naïveté du premier degré. Ma langue, à mes pieds, coupée, se débat, encore frétillante, queue de lézard, en quête du corps amputé. Ma langue, jeu d'enfant. Puis, secret de l'adulte, maquillé en jeu d'enfant. Langue, à mes pieds, et bouche, sanguinolente, noire de ces sons qui ne savent se faire mot. Ma langue, perdue. Toi et moi, corps recroquevillé, dents, langue qui palpite, voix ne peut se taire, mais ne saura jamais se faire entendre. Langues amputées se reconnaissent.
se suture. La glace, lac figé par la glace. En hâte s'approche cavalier, sa vue obstruée par le brouillard et la neige, sa vue ne peut distinguer l'autre rive. Le cavalier élance cheval au galop, sabot, labour, surface gelée. Couche fragile, labour, homme et cheval, de l'autre côté, passe. Puis, raconte le cavalier, raconte sa traversée aux villageois. Alors, conscience le cavalier du danger encouru. Terreur rétrospective le cavalier, redoute soudain ce qui a eu lieu. Puis, cesse de parler, le cavalier, et s'écroule au sol, sans vie. Eau froide, fendue par les mots. De ton corps, ne percevoir que le balancement et, à mesure, l'air, sentir l'air, déplace autour de nous ton corps, à peine souffle, moins que souffle. Pourtant, peu à peu, tu serais là, de plus en plus, là. M'avancer, tu avancerais. Équilibre, s'avancer, toujours un peu plus, de plus en plus, là. Jusqu'à ce que l'air autour de toi et l'air autour de moi, lentement, tes bras déploient lentement mes bras. L'air recueille les corps blottis, les corps préviennent la chute. Et puis, pas d'épuis.
aucun sursaut. On ne remarquerait rien. Nous recueillons. En silence.